Panahabon sa sarong kakanan sa syudad ni Nagan na hulikam. Uyan report. Pasado alas 9 nin Banggikan Mayo 18, mahihiling sa CCTV footage na ini ang paglaog kan duwang persona sa sarong restaurant sa Barangay Del Rosario, Naga City. Mismong sa main door kan edifisyo nag-agi ang duwa, da nga nagduro-diretso sa pwesto kan kahera. Dumanakan mga iniporsahang binukaan ang kahadiyero kan restaurant, asin marikas na pikuan mga nasa laog ka ini. Base sa investigasyon kan mga otoridad, nangyari ang insidente sa panahon na sarado na ang restaurant. Alagad pala isipan sa manamiento ka ini kung paano nabukaan kan mga parahabon ang roll-up door kan edifisyo, ninhulitan na kalakman ini. Makalisan mahigot na pag-aadal sa CCTV footage. Napagaraman kan manamiento, nasaro sa duwang suspetsado ang dati nindang empleyado na pigtutubudang nagkuha ka nawawarang duplicate kan liabe kan restaurant. Di bali tatlo yung susi namin, tatlo. Isa sa manager ko, isa sa akin, saka isa sa kitchen. So yung sa kitchen, yun na lang nawawala. Nasa kanya pala yung susi. Matrayong pumagnadakop kan mga otoridad ang duwang suspetsado na binistong Sinda Mateo Hernandez, 44 anyos, na dating empleyado kan restaurant. Asin ang kaibahan kay ni na si Joshua Burak, 19 anyos, na parehong residente kanu Campo Camarines Sur. Nabawi man sa mga kagibo ang nalalay ng mga gadget, alagad mayo na ang kwarta na nagkakantidad ng 5,000 pesos. Kan maarestar, dago sining pigdara sa ipatura ka Naga City Police Office Station 4 para sa maninigong disposisyon, alagad sa presente, para mientras na nakalibre kan matapos na ang reglamentary period. Kan mangyari ang panahabon, napagaraman man na igwaman ko tanang naka-duting security guard sa lugar, alagad nagtuturog ini sigun sa manamiento kan restaurant. Kaya patanid kan mga otoridad. Kaya dapat kung in case na kay talagang duty ka, panindugan mo muna na may bantayan sa establishment. Kasi kung dahil kasi dahil naman nagpaturog-turog ang kwartel, ito naman basta-basta makakalaog. Kaibahan si Carlo Abunita, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.